publikacją, ostatnią publikacją. No, Może nie, tak, nie jest tak całkiem nowa. No właśnie tak, publikacja była wydana kilka lat temu, ale z różnych względów nie doczekała się promocji u nas w muzeum. Czy tak się zgadza? Czy tutaj autor będzie tak się... zaraz tutaj prostował w trakcie rozmowy? Tak. Więc tym bardziej się cieszę, że Państwo są zainteresowani tutaj właśnie rozmową z autorem, poznaniem publikacji. Wszystkich nas intryguje tytuł, skąd się wziął. To spotkanie, mam nadzieję, też będzie okazją, żeby tutaj poznać źródła inspiracji do powstania tej publikacji. Cieszę się bardzo, że Państwo u nas tutaj goszczą. My w tym spotkaniem też inicjujemy właśnie takie spotkania literackie w czytelni profesora Gerarda Labudy. Chcemy tutaj właśnie w takim bardziej domowym, kameralnym gronie też porozmawiać sobie o literaturze. Myślę, że warunki są sprzyjające. Wszystkich zapraszam do rozmowy, którą poprowadzi dr Dariusz Majkowski. Dziękuję bardzo. Spotkanie po prostu kameralne, wnet familijne. Słówkie pisarza Kaszepskim, dlatego bym chciał, żebyśmy po kaszepsku pogadali, to chyba da rada to, żeby zrozumieć. Jakby to, proszę pytać, będziemy na wyżej powtarzać. A spotkanie będzie też nagrywane, będą mi ten cel pierwszy, bo pierwszy cel będzie taki, że to je będę zadawał pytania autorowi, pisarzowi. Tak myślę, dobry pół godziny. To będę męczył, a później poproszę wszystkich gości, żeby go domęczyć do końca. Żeby zadawać swoje pytania i myślę, że ciekawych rzeczy można sobie od Słówka dowiedzieć. Tak w dwóch zdaniach chcę rzeknąć, że Słówk Formela to z jednej strony pisarz, jakby te jego pisarski zajanie, zasunają tu sprowadzę, to Wunderwaffe i Schiffe Flotte. Ale okrom tego Słówek też historyka. Pisał między innymi wiele o morskich księżantach, a też badereje z źródła w Instytucie Narodnej Pamięci, IPN po polsku. I w tym instytucie między innymi ma szyku tego, jak UB podsłuchiwało, sprawdzało rozmaitych kaszepskich dzejarzów, pisarzów. No i też Słówki autora takiego dość kontrowersyjnego, ale bardzo ciekawego cyklu artykułów, gdzie prawie opisywy, co tam UB miało na tych rozmaitych kaszepskich nasze gwiazdy kaszepskie reśnoty. To też bym chciał, żebyśmy sobie chwilkę o tym rzekli, bo myślę, że to też będzie coś ciekawego. No ale najpierw musisz nam wydolmaczyć coś, co po prostu pytają wszyscy zanim co zaczęło. Skądka tobie do głowy przyszło to Wunderwaffe i Schiffe Flotte? To dla tych, co znają kaszepści słabe, niech się nie przejmują, bo te, co znają dobrze, też mają problem, żeby to zrozumieć. To nie są słowa używane na co dzień. Wunderwaffe to tak po prostu nawet niemieccy. No jo. A ja znają plus feflota, czyli seplenić, ale co to znaczą te fefloty, to musisz sam rzeknąć. No. Powiedzmy to, że feflot to jest taki, jak to są gody, jak ktoś niewyrazno godo, to jest taki feflot. To takie słowa, co jakie byłem knypa, to jest miał szport z niektórych słowów kaszepskich. Jest tak doma, godale więcej po polsku, a taki słowa jak situs albo feflot to było takie śmieszne słowa. Nie to było dziecko, to nie miał takich richtig kaszepskich świąte. Dopiero później to w tym czasu dozrzewania to mi ta kaszepsko świąta tak richtig do mnie przeszła. I ten z tym feflotaniem to jest długo historii, bośmy jak z Drechem robił w statystycznym urządzie, to też lecą w radiu taci w angielskim języku śpiewany piosnęci. No i tam między innymi tam było takie na granicy wykonawca, to ten śpiewok, to parę łesoblewie feflotą. No i ten Drech mnie powiedział, to ty się kaszeba, a to się taki feflot, nie? Ale a stundka to w tej książce to prawie to wzało stundka, że ten feflot to jest taki dystans do tego, co są godo. Że tak czasem są godo w polskim, że czyjeś wypociny. A że ktoś to napisał, że to są wypociny, a feflot to jest mniej więcej jak wypociny. Nie taki zdrzeni z takim dystansem
też na to, co je napisane, ale to je plus jedna strona, jak to sobie tego medalu, a iż drugiego je tako, że tam jedno z tych opowiadaniów to jest satyra na taci dzizdniowi media, na przykład w radiach tak co czasem robi, że ty gazetnice, ty radiowce, bo tam dzwonią do różnych ludzi i tam rozmaity taci lekkowaty szporty robią, tam czasem dzwonią i jak to sobie w kruncji ceganią tych ludzi. I tam to rzeką, że to jest tacia, to albo insia. No i taci rozmaity głępoty im gadają, no i pewnie są tak wpływ na taką wydba, żeby był taci stworzę taki dokaz, wziąć im za taką audycję radiową pokazaną. I to nie od pierwszych dzielów nazwisków tych utwórców tej audycji Feflińścigła i Lotmana i utworzył Feflot, codniowy Feflot w czas Reno. A było taki czas, że tam w jednym radiu polskim była też taka audycja. To tam od pierwszych letrów utwórców to też wystworzyli WF i tam no i tam było, no a tu Że nie było Kaszepsi radio, to nie było Kaszepsi radio, no jo, ale tu już sobie wymyślał coś na taci są rt, że to niby Kaszebi, co znają, zna Kaszebi z nie, ale oni są tak rozmaity szporty z tych jątasów kaszepścich robią, no i to prawie Feflińści Lotman, i codniowy Feflot w czas Reno i to ten Feflot, bo to tyle znaczeniów, nie? Że to ten Feflot to ci Kusk sportowni zdrzeli na swoje dokazy, ale Kusk tyś chodzi, że ten Feflot to jest niby to nawliczeni do tej audycji, co jest opisane w tym jednym tekście. A co z tym Wunderwaffe? No, Wunderwaffe. To nie ci słowo, to nie rzeczy, że z Kaszepściego jest. Jo, aha. No tak to skoro, że my Kaszebi no i przodkowie to dość często musieli w niemieckim wojsku służyć, czy to za Wilusia, czy to za Adolfa, czy za innych Fryców. No, i tak to jest prawie tak łepłewiec, to jest na młodło dobry Łejusza Szwejka. A to są akcje zajęły czas I światowej wojny i tam taki jeden knyp z Kasieb bo wzanty do wojska niemieckiego, no i ta pierwsza wojna tak dyrowa, tak bardzo długo, i tam nie mógł dojść do tej końca, no i so tak myślał, jak to ta wojna, jakby ta biutka skończyć, żeby wrócić do domu. No i co tak wymyślał, taką Wunderwaffe, no ale co to było ta cudowna broń, no ona miała przecienić do tego, żeby ta wojna flot skończyć, żeby wrócić do domu, bo jemu to nie chciało tam na tym froncie bez, no ale ona ta łydba w płód, to później to są rozmaite dziwne rzeczy, są zajęły z tą Wunderwaffe, z tą cudowną bronią, no i dziwno co wszystko później skończyło. No, ale tu chodziło to prawie o tę cudowną broń, co miała skończyć ta pierwsza światowa wojna, żeby że mogli wreszcie wrócić do domu, do swoich familiów. Nie będziemy tu pewno każdego opowiadania z osobna omawiać, ale to są tak naprawdę takie powieści, historie dłuższe i krótsze, ja ci je spisał od 2015 roku, tak naprawdę, albo i rekli, ale gdzieś były później publikowane, w Stegnie między się i tyle co zebrały. Jak to się stało, że historyk, badyrak ze tam tego, co się działo w PRL-u, albo i rekli, książątów pomorskich, co wziął za literaturę? Co też to tak trafiło, żeby pisać literacko? I tak w jedno to miał wielkie uważanie do tych, co rozumieją z niczego, co stworzec. Że nic nie ma, a co tworzy, bo historyk to mówi jedno łypiarcy na źródłach i jedno pisze, co tam w tych źródłach jest, musi to będą przemyśleć, łypisać, ale bardziej tak twórczo, jak to sobie dzieje, a pisarz musi coś z niczego wymyśleć, co stworzyć, coś nie było. To miał jedno uważanie do tych osobliwie do tych pisarzów, co tworzą płewiesce.
Ja? Skądka oni bierzą łódbę na taci pisanie, na taci długie historie. I to jest, oni ma tam nie mieli, no i tak. Na pocieszenie co powiem, że literację ze zdrożną historyką, że rozumieją pisać ze źródeł. No, aha, Tak, no ale. to jest tak w drugą stronę. Jo, ale to są wszystko tak zaczęło tych sportów. Wiesz, pod koniec XX wieku, to tak dziwno brzmi, ale to już sztek czasu minął, to tam Genk Pryczkowski zabiedował, żeby pisać sporty, bo chcą wydać taką książeczkę Belny Sport Wiele Welt. No i tam ja to lubił te dokazy ksiądza świętej pamiątce księdza Skwiercza, Józefa Roszmana, słuchać te wice kaszepści. No i tak to mnie tak wcygnało, to mi są wice, ale tak na początku taki krótki powieści wymysliwał. No i tam wesło do Genka Pryczkowski, tak co styś. Później zaczął pisać do Łedrode i tam zaczął pisać rozmaite rzeczy. Tam kusk o historii, dzil tyś o tym, co się dzieje w Łekwelim, tu na Kasiebach, ale tyś zaczął im pisać taci krótki powieści, taci dla sportu. No i tak po prostu tak pierwsi parę lat, to ja tak taci krótki blues dokazy pisał i nie rozumiał napisać taci więksi, bo jak Starna albo dwie. Pierwsi taci więksi to prawie ten Wunderwaffe i to ja ci tam na początku. No i to było dla mnie taci, jakby to wyglądało, taci przełomani, że se udokaznił, że udowodnił, że jem w ściance napisać co zdłeksiło jak dwie Starne. Nie, to miał nawet desant. No i to mi weszło do steli i co mieliśmy tak. Co je ciekawi, co płeć trechnąc, to że na początku miał jakąś tam łódbę, jak ten tekst mu wezrzec, ale później łebcia spisani, to ta łódba kusk zmieniła. A to jest o co myślał, a to nie jest richtig, a to będzie zmienia to, a to tamto, to na początku ten tekst miał wezrzec tak, a na końcu oni tak wezrzał kuski inaczej. I tak widza przed łożeniem tak jedno je, że jak zaczynam jakiś tekst tłorzec, to nigdy nie wiem, jak on na końcu będzie wezrzał. No ale tak łebcia spisani, to stanowi jakiś łódbę przechodają do głowy. No i tyle. Tak ta łódba sobie malinku zmienił, iż pojaśnił się dopisze czasu, ten dokus dostało taką richtig forma, taką ta ostateczną. Słuchaj, ty nie lubisz się ze dzbanu, co? Aha, no, lubię, jeżdża do roboty, Nie, pytanie z niczego, ale czytać ci parę ciekawy tekst o banowe rewolucje. Jak po prostu jem to czytał w Dzylekach, to było wstępnie publikowane i to było z jednej strony sportowne, ale z drugiej po każdym Dzyleku jem somestru nigdy wicybanu nie pojada, bo tam są taci po prostu absurdy PKP pokazane, może nie PKP, pewno wszędzie tak dzieją, ale no tak, jak człowiek pomyślał, to nie jedne rzeczy widzą na swoje łecze, no a nie jedne to jest chyba wymyslił. Jo, je wymyślony. Prawda, ja tak, że jak pisał ten niektóry tekst, to jest inspirował, to tak brał z rozmaitych źródeł. Taci z tej generacji, co webzila i filmy Bareje, no i później też taci dokoza, jak na przykład nie ledą płynie dzółku i tam je tak co ją wymyślał w tym dokoza o jakim gdy o banowej rewolucji, że tam nie ma jednego bohatera, ale je pyra. Tu jakiś bohater, tu je insi i tu jako spyra je i ti ledze, kawle tych ledzy są parłancią w jakimś tam Dzilu. Dzilu to je tam o jednej brudce i knypie, Dzilu tam je tu takim starszym chłopie, co herc szlachu dostał, bo baron Rwis, na to, co są na banie dzeje, a jakiś taki urzędownik, co miał rozmaityle lekławatej łódbę na uprawieni bane, to tyś trzeci ledze, tam są bohatyra ma, ty ma heroja ma, te opowiadanie, no i to tak so cygnie w taki prawie sposób, że to
Pyla historiów jakby tam było powiedziane, które są w jakimś tam dzielu parłancią, nie? No, a jeśli co jest woźnik, chcą to prawie to pokazać te absurdy, ale i też i to taci istniałowce, na przykład jak to tam zejdzier Lechą Głedzena pokazywał plus 2 razy na doba pokazywał dobrą Głedzena, bo nikt co nie chce nim zająć, bo tam jedna płedimizna banowo so zajmą tym dzielem, tym drugiego so zajmą tym dzielem, no i był taki czas nie chce zająć. no, aha. No i chwycało to, że było tych za wiele tych, jak to są tych płedimiznów, tych spółków banowych, no i to nie było gospodarzy żadnych tych, nie? Wtedy to tak płybalinku co zmieniło, ale to już pamiętam te czasy, jak to tam wjeżdżało wiele głęzi, nie? I tak to prawie w dzielu wymyślony, w dzielu to tam je wzięty z rzeczy, ale w dzielu to jest też taką karykatura, nie taką groteska też. Odstraszająco odjeżdżani baną, gdy wiesz rys. A jeśli mam pytanie o taki tekst, bo ty oglądasz w swoich tekstach, tyś jak no, że przez długie lata jest sedzów ty kaszepście ryszno, że pisał jest dołe drody, wiedzą jest co sodzeje w zrzeszeni, pewno w jednoce i tak dalej. I to ty się widzę w twoich tekstach, jak są myślę, że chyba najbardziej w tym tekście seciera sprawa kaszepską czyni, tak mnie to zdywać, tak. Czyli Siekiera, sprawa kaszubska i taci tytel dość myślę ciekawy. Po przeczytaniu tytla myślę, że może skończyć się to tak, że to z przyndze i secierą zetnie głowy przydników wszystkich kaszepcich organizacji, ale no. tak lecho się nie skończyło. Tak lecho to nie było, ale no chodziło to, był taki, tak co z ciety, co robi z secierą, a co z kasiebama co robi. Seciera są łestrzy, a z kasiebama to co jeśli go robi, to są tampi, nie? No i chodziło to, że ta seciera to jest tako, to nie jest tako prawdziwe, ale taką niby wymyśloną, ale ona prawdzeją, ona ład rąbiwo, ład kasieb rozmaity zilena i zemi. To tam chodziło to, tam ledze, co mieszkają no tam ten bohater przydnych heroja, on mieszkał w takim placu, tam to jest tak na młodoremi mojej wymyślony, ale choć to jest to tam inaczej nazywa, no ale to jest taki prawie chłop, co on mu swiąda tyło, że mieszkał na kaszepści ziemi, ale coraz mniej tam jest kasiebów, coraz mniej kaszepściło języka i on po malinku to widzę, że to ten świat to nie jest to, co on pamięta. No i coraz więcej takich wiadów do niego dochodzą, że on na kasiebach nie mieszkał, nie? No i tak wychodzi na to, że ten w dzielu Trzegard, to jest Trójmiasto, to też się od kasiebów od zelony, bo są do godo, że jada na kasiebę, ale w Gdyni albo z Remi są na kasiebę jedzą, to łezno się, że te kasieby to są łed daliwają, nie? A seciera przeszła i te przeci myle łed kasieb łed zela. No to prawie z tą secierą to mnie bardziej chłodzi to, że coraz bardziej myle są od kasiebów łed zeliwony. No i za jakiś czas my może dożyjemy takich czasów, co nawet w kanawsach kasiebów nie będzie, one mieli też zabyty w siatku, nie? Ale są lemic nudzaja tak na końcu ten heroja też taką nudzaja miał, że może to równo tak lechło jeśli nie będzie, nie? Ale miał taki lechi sen. No to, ale to, co tam sosniło, to lepiej tam zadrzeć do kwości, przeczytać. I przeczytać. Na końcu książki są taci, no, pera stron pisenku twojego utwórstwa, autorstwa profesora Daniela Kalinowskiego, jednego myślę z najważniejszych na ich recenzentów literatury kaszepsi. No i on tam bardzo pozytywną myślę pisze o twoim utwórstwie. I nawet kataci porównania niejednych twoich opowiadaniów do tego, co pisał Ruszci pisał z Czechów, to co piszesz o urzędnikach, tych biurokratach, no do Haszka to Wunderwaffe jak rozmieja, bo to po prostu jest taki szwejkowaty pewna. No są myślę, że to są taci bardzo ciekawe i fajne słowa i jak piszesz
krótko z takich wychwałów, żeby to dobrze poczuł. Opowiadania Formeli napisane są z dużym wyczuciem formy, ze świadomością istnienia wzorców literackich, wobec których trzeba określić swoją narracyjną pozycję. Takich zdaniów pozytywnych należymy to wiele wicy, a profesor Kalinowski nie jest taki chętny do chwalenia kaszepcich literatów. Tak sobie myślę, że Kusk, jak jest to czytał, to pewno jest urósł, co? No, w jedno to je lepiej, jak to z Belno pisze, lepiej jak Belno, niż Głezi, nie? No, jak najbardziej. No jo. Ale je co z tym, w tym tekście Kalinowski go co jakoś tam osobliwie dotknąłeś, co pomyślał, jakim pisał, to nawet nie wiedzą, że tak dobrze jak to zrobił. Nie wiem, czy to prawie w tym, ale gdzieś miał czytać, że to przebodziło utwórstwa takiego austriackiego pisarza Roberta Musila. To mu tej ciety, a o tym pisarzu już nie miał jem ciety, nie? A dopiero, bo musiał jem zapoznać, jak on pisał. No i po prostu tak paseje mnie do jednego z tych tekstów, nie? Bo to chodziło o taki urt pisanie, że celem pisarza nie jest leno opowiedzenie historii, ale też pokazanie przez tego heroja, tego bohatera, nie? Jak on jaki on miał rozmaite motywy, co go podskazywało do dziejań, a czego sobie na przemiar boją, nie? Słuchaj, tak gdybym tak poprawdzał tym, co je większością tych książki, to są te opowiadania takie wpłertowne, groteskowe, ale jest tam też opowiadanie, jaci zdewy Kusk nie pasować do tego, a wedle mnie najlepszy z całej książki. I to miał ten kryminał Majorze chyba Słotwinie, jeśli bym pamiętam, który w ciądze świeżo połojnowym no, próbuje tam rozrzeszyć ważne sprawy. Tam tego absurdu i groteści myślę mnie, bo będą mnie tego nie widzę. A jest to powoźny i belno napisany kryminał, który w cygł od pierwszej do ostatniej strony. Nie wiem, czy nie jest to najlepszy, a będą jeden z najlepszych kryminałów, jeśli mamy po kaszepsku. Skądka prawie w ta strona. A, jest jedno, bo tam poprawdzaję widzę tą znajomą historię. Tam nie pisuję z tego z głowy, ale tam te źródła historyczne chyba są też bardzo mocne. No, samo ta historia, co tam jest opisano, to ona jest wymyślona, ale jak dziecko z klocków składu budynek, takiego też takich maleńkich dziełów tam, co widzą w aktach, też to wezweskiwał. Na przemian było tam takie wiadło w aktach, że siandarze sprawdzili, jakiś tam pakiety, jaci z UNRE przechodały, albo coś tam mieli, że robili taci, czym są tak na co dzień zajmowali ci siandarze, ci milicjance, nie? No tam zajęci ma to też tam też pokazał w jakimś tam wielu kawle należników Gryfa Pomerścigła, to też w Rydzi obywatelści milicję, też tam w Chydele, no i jakiś czas tam służyli, no bo też taki czas, że już ten cesk ideologiczny, taki komunistyczny nie był już aż tak bardzo mocny, to oni tam w Chydele do tej milicji, no ale później po malinku to wszystko tam ciało, że tam tych dzejarzów, takich kaszebów, takich tu tam z ich stron, tych gryfłewców, było coraz to mniej, coraz bardziej komunistyczno później są tam milicje stawani, ale to jest prawie ten czas pokazany zejście na przemiar należnice Krajowej Armii albo Pomerścigła Gryfa przenoli do milicję. No i tam między innymi ma zazielał do zrzutów, co ti dekredle, a to czasem to nawet nie było deszczy, ale takie rzeczy, co na co dzień są używane, jakieś tam płedeszci, jakieś tam, no, może jakieś w co-dniowym miesięcy używane rzeczy. Ciasto zwyczajne, jakieś tam swinie, krowę, takie rzeczy też tam kredle. To między innymi ma byle rozmaite tam uciecznice z wojska, że dezerterzy, nie? I tam to nie musieli być ci weklątych, choć na tych weklątych to czasem próbowało się to zwalec w siatku, nie? Ale tu na kasiebach to za wiele tych weklątych nie było, nie?
no tam taki przetrywkiem z tym z łupaszką, nie, ale tak naprawdę co tam co je widzą w aktach, to co mało są taci będę, jak to sobie co no, zajmowało się bardziej kradzeniem, a nie politykowaniem. Do tego z Łotwiny chcemy przejść, bo też bardzo ciekawo jest go nacychowo, jak no takiego heroja kryminału. I tak pytanie jeszcze cysnie zary, dlaczego jedno takie dłuższe opowiadanie, to tak by można zrobić cały cykl kaszepsim Sherlocku Holmesie, mojego nie wiem, No, tak nie planujesz dalej? no tak mestą, to mnie tak chłoscy, jak to są rzeczy, ta myśl, żeby taki kryminał napisać, ale to tam które są włączył bardziej w to pisanie dla taki historyczny. No i tak jedno to jest tak, że czas z gumy nie je, to które sobie pisze te historyczne dokazy, to te literacki tak za bardzo czasu nie ma. Chłoc tak myślał o tym, mam jakąś tam łódbę nawet, żeby taką kryminalną historię, co się dzieje dniowe, żeby to pisać, nie? Ale to terena zicher to jest nie będzie, łebucia, albo się jakoś z tym legna spać i po jakimś czasu, jak to skończa te wszystkie swoje historyczne rzeczy, to może co za to wezna, nie? Możemy dzwonić do Białci i stąd znania, że były na co nam myte. Staram się, ale gdzieś tam u Sławka coś się w głowie rodzi i to potrzebuje czasu, aż zakiełkuje i wtedy niespodziewanie mówisz, co wymyśliłam. Coś. Nie? To na tej zasadzie jest cicho, nic i później nagle się pojawia. Ja tam mogę iść tak rzeknąć, prawie ten kryminał to mi się rodził w głowie, jak urodzał się Mack, syn, to chodzą z muzyką, na ci łąci kolorami, to jest tam tyle płeku, to są tam rozmyśliwą, co to, jak to prawie wezrzeć, to jest zbrodnia, ty planował, ta wcześniej sprawa, jak zetka na spacerze, bo ty miał płeku, nikt mnie była cekła, Nie, że mało mówią, dużo myślą czasami. No to znaczy śmieszny był, ale to prawie ten 2014 rok, to o tym myślał, a później w 15 to napisał. Dziel wesłał na konkurs Jana Drzeździona, a później całą resztę a cała reszta później ją po rozrzeszeniem konkursu, no i to później do Ksuści tyś. Tak, Ksuśka weszła niby w 2017, no ale tak po prostu to w 2018 są ukazane, tak naprawdę. Do czytania tych książki zachęcam wszystkich, co tyle są znane na promocji, tych, co na jej webzerają. Po prawdzie wyrt ta literacką stegna Słówka formele poznawać, a my Słówku jeszcze przejdziemy ku sprawie do tego pisania historyczno i ścigłe. No i tak pierwsze, co bym chciał zapytać, bo no myślę, że no bardziej ze dnia jest znane czytelnicom z tego prawie cyklu tekstów o tym kaszepskich dzejarzach w tekach bezpieczni. Czy tam wśród tych dzejarzy, jakich jest opisywał, była jakaś sprawa, która nas tak łysoblewie dotknęła i zadzełowa? No, to było rozmaite rzeczy. W rozmaitym czasu jest rozmaityma sprawama. Na początku to było przydno z Rzeszczyńce, no i tam o tym też myślał, żeby to za tym tak richtig zająć. No i tam w jakimś tam dzielu zostało wezwane na przemian w monografii o Janie Trepciku, bo była w 2017 roku taką konferencję, co była poświęcona prawie jemu. No i w Rzeszyńcach to był jeden dziel. No i co tyś barocesią, jak nalazł akta we współrobotnika UB Bruna Richerta, to było, bo tam było bardzo wiele wiadów o jego dziecim i bardziej mnie zanoligał nawet nie tyle na tym, co on donosił, leno była tam taka teczka jego personalna, w jakiej on opisał swoje dzieci i tam czym się zajmował. Nie? I to prawie, ja myślę, że to
kusk łedmiku też na ma łecie na to, czym ja ci ten człowiek bał do drandzi do łepisani i tak jednoznacznie tego łeb taksować też nie je letkłe, nie? Ale swoje zasługi dla Kaszebów miał, ale też miał taci cemny strony swojej, bo sobie własne co zankachternym dawał się wcignąć we współrobota z bezpieką. Wiele na Kaszebach było tych krajamnych agentów, co donosili na swoich, jak jest tak to przezyrów i porównywać z innymi, czy Kaszebi byli jako stałe bardziej czy mniej chętne do tej współroboty z UB. Takie dragło tak porównać, ale tam tak, aż tak bardzo wiele takich wiadów o krajamnych, tych krajamnych współrobotnikach, to tam tak wiele nie nalósł, ale wyzyskiwany były też taci, jak to sobie kontakty służbowe, na przykład kto był kadrowcą albo czymś woźnym, jakimś spłydymi z niej, albo urządze, no i tacich lezi też bezpieka werblewa i od tacich też cygna rozmaity wiadła. Czyli nie do tego jako stwierdzę, czy było więcej, czy mniej, tak jak w całej Polsce. To tak na przemiar udokazniony, że jednym z współrobotników bezpieci krajamnych był doktor Bruści z Lepiniców. To nie jest tak, może łeglowa znana sprawa, o tym tyś nie pisał, no ale to też się do łepisania. On był tacewny miono, pseudonim Marynarz, nie? I tam piądze, od końca lat 50. na początku 60. donosywał wiadła bezpiece tych łysoblewie rąbścim, no ale te jego donosy to był wylt tak przezrzec, jeśli nie był przecież raz tak literalno, tak dosłowno, ale tak przeanalizować, czy on co czasem z nich sportów nie robił, czy on chyba głupotów specjalnie nie opowiadał, bo rozemny chłop to był Gytkusz, to on może tam głupotę opowiadał, a oni może to wierzyli, nie? To jest bardzo możliwe, bo Bruści poprawdę taką postację, która opowiada nawet jak doktor swoim pacjentom na tacie gada z nimi mało chorostach, że oni nie wiedzieli do końca, czy co z nich szpłyty robi, czy kiedy powiedzieć, no to i tym bardziej może i w taką grę z UB. Ty kiedyś słówko, że piszesz bardziej myślisz o sprawach historycznych, że na literatura musi mieć czasu. Czego z tych historycznych możemy sobie spodziewać? No teraz na przemian zaczął, udzieliło czasu współrobić z własną Kunkwel, dyrektorką Muzeum Karteścigłe, Kaszebścigłe w Kartozach, no i tam pisze między innymi do karteści heftów muzealnych, tam ukazało się 2 dzyle, dokazało łejcechu siedrowścim, to się bardzo woźno po stacjach na Kaszebści leśno te, no i tam Łynim nalósł jemteli wiadłów, że aż na 2 dzyle tekstu sygnało. No teraz prawie pisze taki mniej znany dzylik z historii karteści Kaszebów. Chodzi o taką sprawę o tacewnej pozwie Gaj, o kryptonimie Gaj. Chodzi o to, że Gaj Świętopełka, karteści, że on miał być przemianowany w 80 latach na Gaj Ksędza Popiełuszci. No i tam była taka grepa ledzy, co chce stworzyć Towarzystwo Miłośników Kartos. Tak to tam, no i to towarzystwo stworzone, no ale później bezpieka są o tym dowiedza, że takie towarzystwo się stworzy, to oni zaraz zrobili to tak, żeby tego urząd nie zarejestrował, oni też chceli zweskać pewna zemi, żeby stworzyć tydzenia, że z tego towarzystwa chceli stworzyć taki łeszczutk religiowi kultu, to karteści kolegiaty, no ale bezpieka zaraz tak robią, żeby oni tej zemi nie dostali. No i tak aż do 89 roku później
Później ty dzejorze nie mieli możliwe te zajacy dopiero w 89, jak Kłemuna upadła, to Towarzystwo Miłośników Kartus można było dali tworzec i dali w nim zajac, a w 84 to nie było, to była taka próba podjęto, no ale ona została zaraz, jak to sobie znikwiono przez SB i współrobotników. To jest bardzo zrzeszony z Remią, miasta Krótkowejrowa Wieczmiesne i tak gdy my ten że niedawno jest opublikował taki 2 dzyle, jeśli będę pamiętam, tekstów, jakim opisywasz swoją kaszebską drogę, jak jest do kaszebizny do Chłedzeł. No i jakby smógł nam tyle tak szerzy, tym co nie czytali tego tekstu, krótko rzeknąc, jak to stało, że słów formela człowiek, co znowu lepyra szportownych słów kaszepszych, smysł takich słów jak Feflot czy Wikutk, a Westu kaszepszym pisarza, historyka i człowieka, który promuje kaszebizna i promował, nie wiem, w Zymku, w Drodze, w Lesoku, w Remściklece. Jak to wszystko co zmieniło w tobie? Tak jak chodził do społecznej szkoły, to i tak nie miał tej kaszepści świąt tak za bardzo, ale jeździł do krewnych w Słówkach, to jest tak koło Somłenina. No i tam w jedno słychał ten kaszepści język i dzanka temu w jedno rozumiał, co było godony. Nigdy nie było tak, żeby nie wiedział. Wiedzą, jak tu godał tam Halimie Wąbór kładę, to już wiedzą, o co idzie, że przynieść wiadro wody. Nie brakło, co tego dolma się straku, sobie to pomalinku samo wnekało do łepa. No i tam do tych Słówków jeździł i tam czasem do swojej taci dredzi starci, co mieszka na Małym Kacku, to jest ten Zyl Gdynie, tam leży Łekrążnice, czyli obwodnicy. No i tam też to do jej śmierci do 97 roku jeździł, no i tam też mnie płewio da rozmaite taci płewiości kaszepści. No i tak w tej szczytnej szkole, jak był, to tak pomalinku dozdrzeniwał do tego, że że kaszebizna to jest, no to nie jest co dla smichu, ale to jest taki richtig język, a poprzód tym taki płest rzadk, że to tak jak przodem myślę, da? To tam taki płeści dialekt, co kuski nasi są godu, że tam to nie jest, to jest głoranczyno, a nie goręczyno, że to są kuski nasi wymówiono, ale to tam jest taki gwara albo dialekt, a tak w latach 90 to po pomalinku ten płest rzadk zmieniwał i tak przed maturą to tam kasiepską świąta coraz bardziej zweskiwał i łena coraz robiła łecniejszą i tak, żeby tak richtig zacząć gadać po kasiepsku z ledzama, to tak w karnie studiów Pomeranii. Tam jest taki jeden knyp Zachanceł, no i on był przydnikiem tego karna, tego klubu studenckiego Pomerania, no i on mnie tam rzekł, że taci tam do tych, co się interesują kasiebizną, jest taki karno i tam zaczął przechodać, no i tak później zostało, nie? To, że tam płeznął pyra ledzy, z jednym ma po kasiebsku, godał z innymi nie, ale tak był jedno ciekawi, że jak byle ledze z rozmaitych stron kasieb, to są jedno pitą, a jak uwagi są goda, jak tam uwagi są, inaczej może godo. No, na przykład jednego drecha Adama, to jest w kartę zachmieśku, to on takim już głupito o tę karteską kasiebizna i ci Grigor z Brusów, tutaj to jest belny badyla kasiebiznę Grigor Szramków, to on w jedno kuskina ci godo, bo on spełnia kasieb, to jest też pitał, jak tam są uwagi godo, nie, że psianc na przemiar, to była inny sort kasiebizny jak ten mój, no ale pozdrawiamy pomorańców, tych co siedzą na sali, tych co na ją obzirają, ze zniowych i tych dywnych, osobliwie z czasów Słówka formalnie. Jo, aha. No i chodziło to, że tak pomalinku ta świąta do mnie dochodzi, jak był studiował, to ich tak zaczął tym interesować, ale już
za studiile to już nie było taki gwesny, że bada są tym tak richtig zajmu. To tak pod koniec studiowanie prawie co tak stało, że tam taki mój drech, Paweł Kusk-Ściepta, on założył pismiona Wedroda, no i tam je zaczął pomalinku do tego pisać, my prawie tam zachęcali do pisania i tak do Wedroda zaczął pisać w roku 2001, a tak po prostu to terenówka mnie nie lekko powiedzieć, czy to tak zaczął na gwes 2000 tysiąc, co tam malinci go pisał, nie, ale To może 25 lat. no wnetka. No ale tak nigdy nie lechłewał, nie? Ale tak w 2001 zacząłem tak regularno pisać do Wedrodę, a i pierwszy zimk, co ty też ukazał. No teraz jak jest żona ten zimk pierwszy, to widzę wiele filmów, tam takie krótkie te teksty, bo jak ja na początku godu w tych pierwszych latach to nie był w stanie napisać większego tekstu, jak tam może tam półstarne jedna i koniec, nie? Dopiero od 2006 tego Wunderwaffe, co miało desant Starnów, to od tego czasu zaczął łesa tak myśleć, że ja jem po kaszepściem literata, bo tak przyszło, to ja tak myślał, że to jak to sobie do takiego pataraciezna, jak amatorszczyzna, to byłby to z Polska powiedza. No, aha. Ta książka Wunderwaffe i Schifferflotte to jakby nie z amatorszczyzny, czy może w zylu amatora mamy wszyscy jesteśmy w kaszepściem pisarskie, bo nie zajmujemy się tym warkłewą, ale te teksty są myślane na wysokiej rówiznie i polecam, żeby to czytać. Tylko na tym kończę mój cel pytaniów. Mam nadzieję, że aż tak se umańczone nie mam i proszę teraz, jeżeli to z Was chce zadać ci z pytaniami, to można. Nigdy w życiu tak długo nie słuchałem przemowy w języku kaszubskim. Myślę, że z czasem coś tam opanuje. Także mam parę takich pytań. Jak Pana się droga kształtowała życiowa? Bo w Gdyni się Pan rodzi, tak? O, w Gdyni. No, Gdzie Pan pracuje i co to znaczy być pisarzem kaszubskim dla Pana? Jeszcze następne pytanie. Czy w domu Pan rozmawiał w języku kaszubskim z rodzicami? no, to właśnie doma starsi dosyć nie gadali po kaszepsku, no po polsku, nie? To ja był w polskim otoczeniem Także dobrze wzrostu. Pan się czuje w pisaniu w języku kaszubskim? Jo, to idzie mnie dość dobrze, nie? Ale prawda się tak, że tak często po kaszepsku tyś na co dzień nie godą, no tak i w robocie tak nie ma z czym, to tak naprawdę tak może chyba lepiej gadał po kaszepsku, jak miał więcej możliwe to do gadania, nie? A tak to tak więcej po polsku jak po kaszepsku, tak codzienowym dzieckiem, nie? Ale no, ale moja Darga Ziecowa tak wezrza, że pierwsze lata spędzał w Gdyni, to była ledwo w Skuplata, tam w bloku mieszkał, takim z lat 60. I to pamiętam te wszystkie te study, te rzeczy, tam było mesze i... Żona Pana polubiła kaszubski, jak Pan tak świetnie... No, Białka ty się wydziluje kaszepką, bo to jest... To może powiem, to reglińścich moja Białka je, a to ty się kaszepści no zweskła. No i tatk je kaszebą i taty ci łuja tyś będą po kaszepsko godał tatk, pewna tyś rozmieje, a ten łuja, co je nie zieje, ten nie lepiej godał. Bo memka też, bo jak już Pan wie, ale Sławek jest takim pisarzem bez serca. On pisze w tym, jeszcze podkreśla, że serca nie ma, bo daje Białce gość. Jo. No, a czasu tyś nie mam, bo powiedzece wwał. W pierwszym spotkaniu, na pierwszej randce, tutaj Zymk odpowiedział przede mną i tutaj zaczął mi tłumaczyć, bo ja tak bardziej mówię tutaj ze słuchu, teraz rozumiem bardzo dobrze i tak trochę się podszkoliłam przy Sławku, ale no powiem, że byłam pod wrażeniem, nie? Ja zawsze marzyłam, żeby poznać jakiegoś literata, człowieka, który z artyzmem do czynienia właśnie, jakiegoś piszącego, no i tak mówię, góra sprawiła, że jednak dane mi było ten zaszczyt dostąpić tego zaszczytu właśnie, także no, chylę czoła tutaj jako żona też. No, Bóg zapłać. Dzięki. Nie wywyższa się z tego powodu. Nie, właśnie tej skromności właśnie, że naprawdę.
Aha, przy tym dorobku przypomniałem wstawnym. pytanie. Wzrostem pan jest wysoki. Czy sport uprawia pan? O, to znaczy, słaby, krótki wid, to tak za bardzo nie nadawał, ale jakiś tam nekani, taką młecownią, taci rzecie, jo. Ale tak, żeby tam jak się wkłeścia, to by wkłeś trafić, to musi coś widzieć. Ja ją tam z tym widzeniem to lechły. Jem. Tu do takich karnowych, do takich gier zespołowych to tak za bardzo nie. No, bardziej tak jakiś nekani, młecownia, tak, że siłownia, czy jakieś tam bieganie było w swoim czasie. No, jakie był mniejszym knypa, to był taki grepsi, to zrzucać, to później są bardziej na taką gimnastykę, żeby tam żeby za wiele nie miał było śpeku nas. No, później są wysygnął. No. Dziękuję. Czy ktoś jeszcze ci z pytań, co by zadać? Tego co dowiedzieć? Książka po ile jest? No, 25. Dobra cena, skromna, tak jak autor. To prawda. Czy jeszcze coś chcemy zapytać pana Sławomira? Życzymy wiary twórczej, dalszej takiej. No, Bóg zapłać. A ja bardzo polecam naprawdę, ja osobiście przede wszystkim kryminał. Wydaje mi się, że ten kryminał, który jest na końcu, on jest też napisany takim językiem, że nawet jak ktoś Kaszubski zna słabo, to według mnie sama akcja go wciągnie i zrozumie, co się dzieje. Nawet jak gdzieś tam któregoś słowa nie złapie, to nie będzie przeszkadzać w rozumieniu całości. No a jest to wciągające i też taki w literaturze kaszubskiej nie mamy chyba drugiego takiego literackiego obrazu właśnie tej Polski powojennej, tak zupełnie powojennej. Sławek tutaj właśnie o tym mówił, że to były czasy, kiedy no, do milicji obywatelskiej zgłaszali się akowcy, co ludzie z Gryfa, co już nam się jakoś w głowie nie mieści, ale te pierwsze lata po prostu takie były, że no, wszystko się mieszało ze sobą, nikt jeszcze nie wiedział tak naprawdę, w jaką stronę ta Polska się potoczy i skręci, więc to były też takie czasy i to jest, myślę, chyba jedyny taki opis w literaturze kaszubskiej właśnie tego czasu, zupełnie powojennego. Że to serdecznie polecam, żeby... Kryminały w ogóle czytać. A, Przykłady. Stądka to sobie bierze, żeby gdzieś tam to do tego sygać. No, żył mnie jeden wielki domysłówka, że to Wunderwaffe i to ostatnia książka, jaką jest napisał. Literacko rozumiem, że też może wiele innych zajęców, ale myślę, że... Może to nie ostatni. No co ja się nie, to nie bardzo ta slidno. Ja jeszcze w tytule jednej rzeczy nie rozumiem. O, co to znaczy i insze fefloty? Bo feflot to już po polsku, czy po kaszubsku, czy jak tam. No, bo ten feflot to właśnie to miało być takie jakby, mówiłem, że spojrzenie z takim dystansem na to, co się tworzy, żeby tak jak się mówi, że się tworzy wypociny, tak jak tworzy też bełkoty, fefloty, ale tutaj chodzi nie tylko o to takie spojrzenie ironiczne na taką właśnie też twórczość czy opowiadanie, ale chodzi o to, że tutaj ten feflot jest z dużej litery, że jest fef i lot z dużej litery, bo chodziło o nawiązanie do tej audycji radiowej, która tam została pokazana w krzywym zwierciadle, że ci radiowcy, którzy ją tworzyli, nazywali się Feflińści i Lotman i oni od swoich nazwisk Feflińści i Lotman utworzyli ten feflot, czyli to jest taka gra słów. I to jest w użyciu to słowo. No i tutaj nawet jedno z tych opowiadań właśnie jest poświęcone właśnie temu, tam jest taka audycja radiowa, podczas których właśnie ci feflińści i Lotman stworzyli taki swój cykl, codzienny feflot, zawsze od 7 do 9 i takie można powiedzieć, takie głupkowate rzeczy wymyślali, tam opowiada, jak to się mówi, wciskali ludziom kit. A tutaj to jeszcze jest to o tyle ciekawe, że to dotyczy spraw związanych z kaszebizną. Chodzi tutaj o powieść Aleksandra Majkowskiego Życie i przygody Remusa. Że po prostu ona tam jest wszystko zupełnie inaczej zinterpretowane, jak to sobie wewrócony na rambę, albo do góry nogami przewrócone. Wciskają ludziom, nie wiem, czy tam Państwo znacie, pewnie trochę tak Remusa, że właśnie
tym złym był Remus, a dobrym był ten Czernik, ten zły duch, który z nim walczył, więc jakby No to wszystko. próbują ludziom, tak jak właśnie są w tych takich radiowych audycjach, czasami jak się słucha, że właśnie dzwonią do ludzi i tam im wciskają, że czarne jest białe, a białe jest czarne. Że amerykańscy naukowcy na przykład coś udowodnili. No i tak. Amerykańscy naukowcy, którzy zajmują się Remusem. No, jak ktoś chce zobaczyć, co naukowcy amerykańscy o Remusie, jaką oni mieli dbał o Remus, to tam zarzec do psuści. A jak Ci się podoba, Sławku, ta okładka, bo ten cały taki cykl Moment z Rzeszeniem, myślę, że tak, nie, wedle mnie dość ciekawe, udbać, że mamy taki kus karykatury, czy kus taci zmiana gamby autora, nie wiem, czy To co wykonał karykaturę? to jest właśnie Sławek Formela na widzę. tyłek płytce. Mhm. Zabawne, chyba, co nie? Znaczy, wedle mnie dobro udbać, czy nie, czy jest wyobrażony i Nie, jest... ale my tak doma myśleli, żeby fajnie by było mu się to, żeby tam żeby jakiś element jeszcze może rodzinny się pojawił, no? Ale akurat z takim obrazem okładki to była inicjatywa Zrzeszenia, tutaj pani Ani Dunst i ja właściwie też w tej dziedzinie okładki to nie za bardzo też nie wiedziałem dokładnie, co tutaj zaproponować, bo to była pierwsza moja książka, to w ogóle cieszyłem się, że to w ogóle wychodzi tak nie miałem, tak za bardzo nie miałem głowy. Pana książka. No tak inaczej, ja mówię, nie, ciekawe te fotografie, ja mówię w środku są, nie, tak no... Po prostu też nie, może kolory trochę chłodne, takie, ale... A teraz jeszcze pytanie, a tytuł to Pan wymyślił, czy... To ja wymyśliłem właśnie. Tytuł, jak się coś pisze. No właśnie to jest akurat ciężko, bo tutaj było ileś tam opowiadań, a tutaj jeszcze były na dodatek jeszcze to takie to najdłuższe, to kryminalne, to i w gruncie rzeczy właściwie było trzeba jakieś takie klamry znaleźć, coś co by to jakoś spajało, a więc było tam, że na początku sobie pomyślałem, że takim przełomowym opowiadaniem było to Wunderwaffe, to właśnie to po pierwsze, kiedy uwierzyłem w to, że mogę coś dłuższego napisać. No a późniejsze te feflote to właśnie było taki, no można powiedzieć, taki troszeczkę nawiązanie do tego, że to są te inne jakby powiedzieć wypociny, ale w znaczeniu takim ironicznym, lekko właśnie że tutaj że mam taki może troszeczkę taki lekko humorystyczny taki dystans do swojej twórczości, a jednocześnie tak nawiązuje właśnie do tego opowiadania o tej audycji radiowej. Jeden z czytelników książki prosił mnie, jak sobie dowiedział, że one z Tobą gadał, żebym powiedział, że belno pasujesz do tego Ładimka. Staś lekko się uśmiechnął, ale widzę było, że nie było mu bardzo do śmiechu, że bardzo dobrą aktorską gra. To prawda, był uśmiony, ale to do śmiechu nie było. A też jest takie komiczne takie te miny. Bo tam ją robi taki śmieszny minę. Strona, te zdjęcia w tym są też dobrane. Chyba do tych humorystycznych miałych tak nie pasuje. Tak, właśnie do tych opowiadań to jest taki... No i jeszcze przy okazji można by było zwrócić uwagę na przykład na takie ciekawe rzeczy, jak na przykład tworzenie niektórych nazwisk, na przykład właśnie na przykład tam jest takie nazwisko Kanuna Armatowści, nie? To wiadomo, że jest nazwisko Armatowski faktycznie występujące na Kaszubach, ale tutaj, że Kanuna Armatowski, no wiadomo, że Kanuna to armata, a jest armata Armatowski, albo że takie zabawne, a to jeszcze takie nawiązanie też do tych dwuczłonowych nazwisk kaszubskich, Styp Rekowski, Wantoch Rekowski na przykład, czy na przykład Lew Kiedrowski, to nawiązanie właśnie do tego typu właśnie nazwisk, albo na przykład Śneptuch Kuzrowści, że Śneptuch to my wiemy, to chustka, Śneptuch albo Śnepelnuch, a Kuzrowście od Kuzra, a Kuzer to my wiemy, albo Knyla, nie? Że Śneptuch Kuzrowści, nie? Jakby chusteczka Nochalewski, nie? Byłby to spłela się. Mnie tylko przeraża, że jak idziesz z wózkiem do dzieci, to myślę, że zbrodnie. Tak to prawie bałem. Jak zostaniesz dziadkiem, to już naprawdę nie chodź z wózkami. Ale może bardzo brzot, bo będzie nowy kryminał. Może nowy płew jest wyjdzie z tego. To wielki Bóg zapłać Wam za to kameralne spotkanie.
Jeżeli kto z Książka, to myślę, że Słów chętno podpisze i nie będzie z tym problemu. Słówkowi dziękujemy, że przyjechał wreszcie do Wejrowa na tą promocję. I dziękuję za tą, myślę, ciekawą rozmowę. I tak po prawdzie zredotowałem sygnał do tej książki po wiele latach, bo ją czytał zaraz jak wyszła. I niejednych wątków jem zabór. Ten kryminał ją w głowie, a te inne jakoś mnie tam poucykały. Bo nowa rewolucja mi się przypomniała, no nawet była największe wrażenie, bo to potwierdza. Myślę, że bardzo fajnie tam pokazywać, jak to PKP na się dzieje. No,